Үтес Арстердан Фергюсон Уннар, студия Любовь Гоголева Лалибин. Кин Быбардыр хамы етнеринен Элдар ханы талыга тоғуын түет бұрыгын керіне Быбар протокола бербергені аста. Онын барлан ағынан сақа серенсетті 13 бұрыгын Быбарда чыта Исы Николаевка бәйек олаған бербет. Иккейінен 11 бұрыгын ұлбыт Виктор Губарев егер үйіз көрдерігі Владимир Богдановка. Кене халты бұрыгын күрді колас кетбет. Гаврил Парахинға 5 бұрыгын кей колас табыт. Қамығылар коластары ағыны салғылар. Илтімен Быбаргар бірнегіл Россия партияникілен ер коммунистар партиялары Кискердерулях, Сердя, Россия, партия Юхюс, ЛДПР, Тердюс, Быварга Республика, Быварда Четен, Биохам Бирангар, Бргана, КТВТ. Хахахерин, Быварда Четен, Россия, Дюнен, Ортотонен, Олар, Кердерутяр, Меджи, Ирдук, Булаче, Меджи, активный, активный Булаче, Холовор, Богас, Побут, Россия, президент, Быварга, Хеттон, Бир, Бргана, Был бы то выбор дачелар кеттылыра, он тан Россия гейнен болдана 6-7 ар бірген. Он аты 3 ар біргенен дүгеті. Он тан республиканский тахымнақ выбор дырлар болдақа. Республика Илдарханын, битер Илтүменін выбор дырлар болдақа. Бітер выбор дақа хам бағарар статистика көлдерінен федеральны выбор дар кеттылыр, кетті жағын олдақа амаяқ болатшы. Россия федеральны выбор дар. Сахасыргар Быбарда Чулаханың арабирнегіл Россия партияға коластабыт, бүкемге государства Салайар партияда 6-10 бұрығынна хүрдік көрдерінес етегенгер. Итіннік ден регион Салайчытан әбәхіне хентолырар Айсы Николаев бірнегіл Россия политическай партия сүрін штабын күтті бұға себәске барылан түмігі білейінлерді. Кені Джон Серге бір келім Быбар күнігер күтті тәчугейін сырдатта, партия председателі Дмитрий Медведев барылан ағы түміктері олоқты-оқтар бір негіл Россия ғаренәлерін көрдірір дейді. Онына мандық сетейінен кандидаты ғабдаләті. Хана бар бір негіл Россия партия үшуеді көйді. Оны қаңғытар дәл бір ғаналы партияны еспейгінен бұл республика парламеніңгер Быбардыргар. Оны білеген адамандатиктерін күттағын, конституционный біршінсті оны ұжы оңырар қықтанына парламеніңе елтіменге. Мен мақтаны әметі, мен кандидатура бұл Илдарханға үйе бүтчонғы барларығар. Оны меніне өкәдін жөнің қоластап үшін әме мақтадам. Тоғады тақына бұл бары кәлеммет, бұл республика бұл бір қолынан бұл парақтақ бұтеті қоластан бұғарып бұтеті ғамайын адылақ. Илтіменге бір мандатта ақ Быбардыр округ түміктері тағыстылар, Барғоннағы округка Александр Жырковинники тағысты. Намын Алексей Еремеев көйді, Ханғаласқа Алиш Мамедов, Амма Майсқа округка Руслан Федотов, Татты Томпа округар Виктор Лебедев, Национальный охоту Сергер Иван Андреев, Арктика Владимир Черноградская, Халыма Индигир округар Василий Месников, Лехумяға Арсентий Николаев, Сунтарға Андрей Николаев, Чурапчыға Михаил Гуляев, Меңа Ханғаласқа Андрей Находкин, Нерюнгрига Александр Кашуков көйділар. Онтончу Кускай бағылығын Быбарыгар барыллағын түмігінен Сардана Авксентьева көйінгер. Партия Возрождения России кандидатыгар түрден сылай түрден алта бұрыгын колас кербет. Иккіз көрдерілях Александр Савиновка отут сылай тоғын алта сотай бұрыгын кей колас табыт. Үгіз сәттенар бұрыгыннақ Иван Степанов салғы іспейгінен Микаэл Заболотнай, Владислав Теппар, Сергей Асютин, Иван Комаров, Егор Любарскай, Степан Подаруев егеллер. Бүкемне территориядағы қамығыя баротокол сәттоник кебрыгына бірверкене аспытын егдіндерер. Бұға барылан ағынан татты аға сәттон бір бұрығын Быбардачы коластата. Элдар Хандоғын ағағар Айсы Николаев негеленне тұғуғын бұрығын итағалын ұлла. Улыс бағылығар Михаил Соров ағуғын бұрығын коластақ. Сегілік әлі сюжаққа. Кендігі кейірбіт оларығынан барар келер аяныр кейі Быбар күн қанна бар боларынан сайбылыңе сүрген іспекі кейірін коластығыра көңілленіне, маны сәрге ұлыс тағымнақ Быбарға болжақ еннелі коластатылар. Ондан бігі ұлыс үрдінен барды 504-дан бір кейі Быбарағынан тұғанан коластата. Оныттан бігі ұлыс бұтығар республика Быбарын тағанан бәйбет ұлыс бұт бағылығын, оны ұлыс бұт депутаттарын Быбардары болылар. Енеғінен Быбардачы 5 бүлітені, оны тағанан төтіне әлекке. Баяғаға, Қарбалаққа, ұстаттаға оны тұры көлге бәлерін нәлек депутаттарын Быбардарын, әбей Быбардарын ұттылар. Бұл нәлекке оқырық қолары ұтшылар алтылы бүлетені толырдылар. Сүйіз ұты тағыз Быбарда ұтшылақ дайамы нәлекін көрдерді қайады Быбарға өрі үрдік болар. Бұда сырығы ұлықтықты тәтемлерін ұқты баққа Быбарға 9-12 бұрғын тағыстылар. Республика бағылығын доғына Исен Николаев
тоони кибриганылан олата сүз 10 агыс колагылан кыйлах тагысты. Онтан татын балыгар турбут сорып Михаил Михайловичка барта сүз сүрбе хетте колас кирен эми кыйлагынын тагысты. Bu bıbarga elbek apşestivinde keten körüçülü lehette. Partiyalardan keteçiler onunla berede körüçülü lehettere bıbar kamıtıgır sokuğunu kehi taksibatın kırağı xarağınan keteçiler. Men bu hasır dağış çastırlılık javul. Ötüküllenge bıbardır uçastakka üst keten körüçü minkete tengül ölüleste. Onunla bugün toktağını bıhı mekör taksibatı berede kehi soğuk. Таатты жана республика бұт ұлыс бұт иннекі жылғатыгар сүнккен ұраты солталағы бұбарға бетін санатын әтті. Жанна Бурмистрова, Прасковия Татаринова, Вера Матвеева, Василий Накентьев, Саха телевидениеде татта. Быйылгы быбарга нигелене кыттыытынан үйхәбили улуга республика үрдүнөн үхүс мести атагаста. Быбар испихегер 11 тыгынча сүз тюрдан 2 кегер бидеттен агыс тыгынча 601 коластыр бурабын туганнан жон опсай кыттаагына барылан түмүгүнөн 710 сетте сылай 19 сотай бырыгын болла. Республика элдарханыгар кандидатынан Турбутайсы Николаев улуу солоктоок 95 сылай 100 сотай бырыгына коластан эреллектик бастаата. Нелектер кенера үддүк бардарын кене мин айдырбына билеген агыган тоган тантаксы бүргөт сорактыр чөчүш бүргөт жан кога кендеке жылдар көрдөн бу барды үрөнүлөр анан жан сүлжүтө бу бар көрдөтө элбан ердик канат сонун мөдөтөнүк болгон тоо дейин мактал аныгы сефирге кирсек кадере.